Helo cariads, wel am wythnos i ddod yn ôl. Fel gafodd ei adrodd, mae'n ymddangos ei bod ni yng nghanol rhywbeth eithaf anarferol. Felly, pan ai ych chi'n ishte gatre yn 2052, neu efallai yn gwylio hwn yn ôl yn 2022, noswaith dda. Beth yw'r gyfrinach? Digon o eli haul, gobeithio fy mod i wedi heneiddio'n dda. Wel, erbyn hyn, mae storm galwad wedi bod yn dominyddu'r newyddion, ac nid yw'n barod i gamu allan o'r golau 'to. Mae'r Gwasanaeth Tywydd wedi cyhoeddi rhybudd coch ar draws gogledd Cymru. Mae'r tywydd dros Fôr Iwerddon ar hyn o bryd yn peri pryder, ac mae'n edrych fel ei fod ar y ffordd yn ôl. Mae'n dal i fod yn ansicr ac rydyn ni'n dal i'w ddatrys ond ni ddylem synnu os fydd y storm drydanol yn dod yn ei hôl cyn cyrraedd ei hanterth nos Sul yn ardal Blaenau Ffestiniog. Byddaf yma dros y penwythnos hefyd a byddaf yn parhau i roi'r wybodaeth ddiweddara i chi. Nawr, wrth edrych ar dydd Sadwrn, wel, rwy'n ofni bod tywydd siomedig ar ei ffordd i gefnogwyr chwaraeon, gyda llawer o gemau'n cael eu gohirio fel cam rhagofalus. Mae'r lleoliadau awyr agored wedi chael hi'n anodd adfer ar ôl gwres yr haf, ac mae'r cyfyngiadau dŵr a'r lleoliadau yn y llain llifogydd yn y de bellach yn cael eu curo wrth i'r tywydd gwlyb ddychwelyd. Ond, i rheini ohonoch chi sy'n edrych mlaen at gig hologram penblwydd y Manics yng Ngastell Caerdydd yr wythnos nesa, wel, rydyn ni'n croesi ein bysedd ac bydda i'n gwylio.